E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siknangan mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siknangan mu. Yarap da ka man king lugud, asbug mu e mitiku, buse ra man patibul, e ka lumanut masilu, aku ing Ginu mu. Atyu ku siping mu, e ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siknangan mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siknangan mu. Siknangan ing Dios ning angin, e ka manapul king bangin, mangaragul man ing alun, e ka lumug malumug, aku ing Ginu mu. Atyu ku siping mu, e ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siknangan mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siknangan mu. Dalan at mapanganib, e ka malilig mibalik, lakwan na ka man ning sabla, e ka lungkut, aku bala, aku ing Ginu mu. Atyu ku siping mu, e ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siknangan mu. Atyu ku siping mu, e ka tatakut, e ka kakaluk. Atyu ku siping mu, siglan mu. E ka tatakut, e ka kakaluk. Atyu ku siping mu, siglan mu. Sikan man ing tune ning angin, e ka manabut king bangin, mangaragul man ing alun, e ka lumug malumug. Aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu, e ka tatakut, e ka kakaluk. Atyu ku siping mu, siglan mu. E ka tatakut, e ka kakaluk. Atyu ku siping mu, siglan mu. Dalan nang mapanganib, e ka malilig mibalik, lakwan na ka man ning sabla, e ka lungkut, aku bala, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu, e ka tatakut, e ka kakaluk. Atyu ku siping mu, siglan mu. E ka tatakut, e ka kakaluk. Atyu ku siping mu, siglan day pu kekayu ngan. Happy Easter pu kekayu ngan. Pasibayu pu, migunam tamu ngeni, nung atin tamung dalan ning krus, the way of the cross, atin mu na naman dalan ning sala. Ing dalan ning krus, malungkut ya pu. Dapot ing dalan ning sala, masaya ne. Ing dalan ning krus, ya pin pu ing pamailasa, kasakitan, at kamatayan ning Ginu. Dinau na ing kayang sariling bie para kekatamu, uli na ning lugud na kekatamu. Mete ya anting tau. Dapot king dalan ning sala, i Jesus magumpisa king keyang pamanyubling mebie, angga king pamaniban na ning Banal a Espiritu, pakit na ing keyang kaligayan. King pamailasa na king krus, dalan ning krus, pepakit na pu ing keyang pangatau. I Jesus metung yang tau, i Jesus mete ya. Dapot king dalan ning sala, i Jesus pepakit na ing keyang kaligayan, pepakit na ing keyang kadiosan. O ini pu ing pigunaman tamu, dalan ning sala. Manibat inyang sinubli yang mebie ing kekatamung Ginu. Ban kanita, king kapamilatan na niti akit tamu pasibayu, nung makananu nang simbut ing kasalanan at ing kamatayan para kekatamu. Inyang sinubli yang mebie ing kekatamung Ginu, e re pu agad akilala, dapot pepakilala na ing keyang sarili. Anggang ngeni, papakilala na pa ing keyang sarili kekatamu. Nung makananu nang pepakilala ing keyang sarili karing alagad na, makanyan na pang ipakilala ing keyang sarili. At inyang bandang tauli, tinubud na la ding keyang alagad. Munta kayu king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Itamu pu ngeni ing Easter people, sibli na ing bie tamu, uling misubli, sinubli yang mebie ing kekatamung Ginu. Kaba pung pigunaman tala reti, aduan tamu ing saup na ning Banal a Espiritu, ban kanita, lubus tamung aintindian nung nanung milyari king kekatamung Ginu. Ing Easter people, meniwala la, migtiwala la, memintu la, at liguran de ing Ginung sinubling mebie, at migsaya la, uling ngeni mabie ne ing Dios. Akit de sana ing kekatamung Ginung sinubling mebie, king kapamilatan na ning kekatamung pamagbayu king bie. Uling sinabi na ning Ginu, sisian yu la't painggulutan ding kekayung kasalanan, at maniwala kayu, salpantaya kayu king mayap a balita. Ing Ginu, ya ing mayap a balita. Nung kanita pu, ya ing messenger, ngeni, i Jesus, ya na ing message. Amen. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Roma. Kapatad, nung miyagum tamu kang Kristo king kamatayan a kalupa ning keya, pihu tamu naman miyagum kaya king pangasubli nang mebie. Uling ing taung mete na, ikalabyus ne king upaya ning kasalanan. Inya ikayu man, ibilang yu nang mete na king kasalanan ing sarili yu, dapot mabibie kambe ning Dios, kayagum nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pamigunam, lakaran taya ing pamaglakbe ning kasalpantayanan, ing dalan ning sala, antimong anak ning sala, ampon talapatutu ning sinubling mebie Ginu. Pigunaman taya ing pangasubli nang mebie Kristo, at akit taya ing dalan ning sala a papaslag nang Kristo karing bie tamu. Ing mumunang estasyon, i Jesus pepakit ya kang Mariang ima na. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus a pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Menibat king tradisyun a sinulat nang San Ignacio ning Loyola. Pakamalan kung kapatad, ing banal tamung tradisyun sasabian na, king i Jesus a sinubling mebie, pepakit ya king Indung Birhen. I San Ignacio ning Loyola, sinulat na, king agyang iti e ya mababanggit king banal a kasulatan, dapat yang intindian ing buri nang sabian, potang mababanggit king kasulatan, king pepakit ya karing dakal pang aliwang tau. Makayakma mu, king uling ing Indung Birhen, ya ing masolung mekirake king saya ning pamanyubling mebie. Ngeni misan pa, king tula ning pamanyubling mebie, damdaman na lang Maria king pusu na ring amanung babae, oyan ing anak mu. Minaliwa ya itsura ing lupa na, at meging makasilo king puti ing imala na. E ne makabuklat king sugat ampon daya ing katawan ning anak na, makabalut king kamalan ning pamanyubling mebie. Iting mayap a balita, e ya miyatad kapamilatan ning metung a anghel o king pangayakit king metung a yalang laman a kutkutan, nune king pamitag mu ding mindu. Likwan neng Jesus ing kutkutan, ban ipasyag ing pamagwagi na king kamatayan. King kamatayan mu, Manalangin. O malugud ming Ibpa, inalilan mung tula ing lungkut ning Nuan a Birhen Maria king pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Potang daranas kaming lungkut king bie mi, pauli ning kamatayan, kakaluluan, danup, ampon keyalan hustisya, ika sana ing maging panibatan ning tula mi. King kapamilatan ning saup ning Indung Birhen, miras kami naman sana king maligayang kayarian mu, at magkamit king bie alang angga. Amen. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing kaduang estasyun, ing pamanakit da ring alagad king alang laman a kutkutan. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Pamamasa king amanu ning Ginu. Inya milayi ya pin at minta kang Pedro at king metung pang alagad a pakamalan nang Jesus at ngana, Kingwa re ing Ginu king kutkutan, at e mi balu nung nukarin de binili. Inya i Pedro linwal ya kambe na nitang metung pang alagad balang munta king kutkutan. Miyagnan lang milayi deting adua, dapot itang metung a alagad auna neng pablasang mas masalusu yang mulayi kesa kang Pedro. Mumuna yang miras king kutkutan, siniro ya at ikit na king kilub ing telang lienzo. Makabili king gabun, dapot e ya melaus king kilub. I Simon Pedro a katuki na, karas na, tambing yang melaus kilub ning kutkutan, at ikit na la king gabun ding telang lienzo, antimurin itang imalan a penakap da king buntuk na. Iti e re kayabe ring telang lienzo, nune makatuklip ya at magdili-dili king metung a lele. Kanita, itang metung a alagad a makaunang miras king kutkutan, linub ya naman. Ikit na at sinalpantaya ya. Angga ketang penandit a ita, e ra pa atatalastas ing sasabian ning kasulatan, king sukat kang Jesus ing subli yang mie. Ding alagad minuli na la keta karela kanita. Panalangin. O alang anggang Ibpa, pupurian ampong pasalamatan da ka king ganaka, lunus ampong lugud mu, lalung-lalu na king pamanyubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo. King kapamilatan dareting kalam, papakit mu kekami ing kabaldugan ning bie, at atin kami mung panahun para magbayu at sumulung king pamibie-bie mi, sumangid da ring kapagsubukan a daranasan mi. Aduan mi dagdagan mu ing kasalpantayanan mi king Ginu ming Jesucristo a sinubling mebie, kalupa ning alagad mung i Juan a kaluguran mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampong king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing katlung estasyun, i Jesus pepakit ya kang Maria Magdalena. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Pamamasa king amanu ning Ginu. I Maria atyu king lual king lele ning kutkutan, manangis ya. Kabang tatangis ya, siniro ya at linawe king lub ning kutkutan. At ikit na la karin ding aduang anghel a makaimalan a maputi. Makalukluk la ketang pibilianan king bangke nang Jesus. Ing metung atyu king kabuntukan, at ing metung naman king katumbanan. "Babae, bakit tatangis ka?" ngarang kinutang keya. Mekibat ya, "Uling leko re keni ing Ginu, at e ku balu nu re dela." Inyang asabi na iti, melikid ya kagulutan na. Ikit neng makatalakad karin i Jesus, dapot e ne akilala king yapin i Jesus. "Babae, ba't tatangis ka?" nganang kinutang Jesus kaya. "Ninu wari ing panintunan mu?" Bala nang Maria, ya ing hardinero, inya ngana kaya, "Nung ika ing midayu kaya, Ginu, sabian mu rugu kaku nung nu me binili at puntalan ke at kuanan." I Jesus ngana kaya, "Maria." Lepitan ne at ngana kaya king Hebreo, "Raboni," ngana wari, "Maestru ku." "E mu ku tatagkilan," nganang Jesus kaya, "uling e ku pa pepaitas papunta king Ibpa. Bagkus, mako na ka't panintunan mu la ring kakung kapatad, at sabian mu karela king aku, paitas na kung magbalik king Ibpa ku at Ibpa yu, king Dios ku at Dios yu." Meko ya pin i Mariang tubu Magdala at belita na karing alagad, "Ikit ke ing Ginu." At king ya ing pasabi karela kareting bage. O mapamakalulung Ibpa, malunusan karing makasalanan. Agyamang maralas kaming mikakasala keka, pauli da ring kainan mi, malugud mu kami pa muring tatanggapan ampon patawaran. Manatili kang malugud kekami, bista man e kami mangaintuliran king lugud mu. King kasaupan ampon alimbawa nang Maria Magdalena, ituru mu kaming lugud keka king mabilug ming pusu, kaladua, kaisipan ampon sikanan. Ban pagdalupan da kang parati kareng mangapalyari king bie mi. Iti sana ipagkalub mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapat a estasyun, i Jesus pepakit ya king dalan papunta Emaus. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Pamamasa king amanu ning Ginu. Kanita mu ring aldong ita, ring adua karing alagad nang Jesus, papunta la king metung a baryo a meyaus Emaus, anggang 11 a kilometro karayu manibat Jerusalem. Kabang dalan, magsalita la tungkul karing sablang bage mengapalyari. Ngeni, kabang mipagsalita lang makanyan, i Jesus mismu lepitan na la king dalan at inagapayanan na la king pamaglakad da. Dapot agyang ikit da ne, e re pa akilala ditak mu man. Ngana karela, "Nanu ing pisasabian yung iti kabang lalakad kayu?" Tinuknang la at malulam la lupa. Ing metung karela i Cleofas, kitang na kaya, "Ikayu na sigurung dili yu keti Jerusalem ing e makibalu king mengapalyari karing mapilan a aldo mengalabas." "Nanung mengapalyari?" nganang kinutang Jesus. "Itang sablang mengapalyari kang Jesus a tubu Nazaret," ngarang mekibat. "Metung yang propetang mekilalang mayupaya king pamagsalita na't dapat arapan ning Dios at ding sablang tau." Kanita, i Jesus nganang migsalita karela, "Kaynayu yata isip, e yu abut panwalan ing sablang tiru ding propeta? E wari mitalaga king i Kristo, sukat yang dumalan karing anti kareting bage, at kaybat milub ne king keyang ligaya." At pepalino na lang Jesus ding sablang sitas da ring kasulatan a makapatungkul kaya, magmula kang Moises angga karing sablang propeta. Manalangin. O mayupayang Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, ya ing dalan ampo bie mi. Kabang maglakbe kami keni king yatu, kalupa ding alagad king Emaus, ibuklat ampong palablaban mu la ring pusu mi, ban aluguran mi la ring amanu mu, at akilala mi king Jesus, ya ing magsalita kekami angga man ngeni king banal a kasulatan. Gawan mu kaming mayap a talapagturu ning mayap a balita, at saupan mu kaming daptan ing tuturu na king bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Mipupasalamat king waring tinape, pirasu ne at binie ne kekami. Mibuklat ing mata mi, Ginu, akilala mi, mabie ya anti ing sinabi na. Inya pala ing pusu ku, milalaklak na, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Ing kalimang estasyun, i Jesus akilala re king pamamirasung tinape. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Pamamasa king amanu ning Ginu. Inyang milalapit na la Emaus, ing baryu a pupuntalan da, papaulatan nang Jesus king bisa ya pang sumulung king pamaglakad na. Dapot inataha re, ngara, "Tuki na kayu pa mu kekami, mabibengi na, at malapit nang lumbug ing aldo." At sinalangi ya king bale kambe ra. Inyang kasulu na na la king lamesa, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya king Dios. Kaybat, pemirasu ne ing tinape at binye ne karela. Kanita la mibuklat a mata at akilala re. Dapot mewala ya king panimanman da. Ngara kanita king metung at metung, "E la balamu mikakaluku ring pusu karing salu ta, inyang makipagsalita ya kekata kabang dalan, at palino na la kekata ring kasulatan?" Linakad la kanita murin at migbalik la Jerusalem. Disnan da, makatipun karin ding 11 ampon ding aliwa ra pang kayabe a memalita karela, "Wa, tutu pin, ing Ginu sinubli yang mebie at pepakit na kang Simon." Ila naman kanita, kinuwentu ra nung nanu ing mepalyari kabang dalan at nung makananu reng akilala king pamamirasung tinape. Panalangin. O mapamatulang Ibpa, ing pakamalan mung Anak, ing meging tinape ibat banua, a pagkabie ning kaladua mi. Ibuklat mu la ring mata mi, ban akit mi la ring kapatad ming sasala king oras ampon daranup, at alang kabiayan ampon kapanintunan. Manakit la sana kekami taung maging kasangkapan ning lugud ampon ganaka mu. Saupan mu kami naman maging tinape a mepirasu ampon midake para karing kapara ming tau. Dakal la pa sanang tau ring matagkil a pusu ban aluguran da ka king banal a Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. E yu ne panintunan keni ing mabie usal da ring mete, mabie ya anting sinabi na, at kayabe ya angga-angga. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli ya mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli ya mebie, aleluya. Ing kanam a estasyun, i Jesus pepakit ya karing alagad na. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Pamamasa king amanu ning Ginu. Kasalukuyan da pang pisabi-sabian iting sabla, inyang kabud-abud, ing Ginu mismu linto ya busal da at ngana karela, "Ing kapayapan manatili kekayu." Mengatakutan la't ginalgal, bala ra metung yang multu ing akakit da. Dapot ngana karela, "Bakit maliligalig kayung makanyan? At bakit mag-ari ing pamikakunu karing pusu yu? Lawen yu la rening gamat ku ampon bitis, at akit yu king aku pin ala nang aliwa. Tagkilan yu ku at akit yu, uling ing multu ala yang laman ampon butul, antimo ing akakit yu kanaku." Inyang asabi na iti karela, pepakit na la karela ring gamat na't bitis. E la pa mu karin makapaniwala, pauli ning tula ra't pangapamulala, makagyung makatalakad lang mangatilihan karin. Inya nganang sinabi karela, "Atin kayu nanumang pamangan kete?" Inapagan deng kapirasung asan at dinerang. Tinggap ne iti at saka ne pengan king durutungan da. Panalangin. O malunusan ampon tapat ming Ibpa, pakaluluan mu kami karing panaun a magduda kami king upaya ampon ganaka mu, at potang manintun kami pang tanda o mala ban maniwala. Panatilian mu kaming maging malapit king Anak mu, at e mu paburen mikawani kami keya. Uling ala kaming agawa, nung makawale kami keya. Iya ing tanaman a ubas, at ikami ing sangang sukat mamungang bungang manatili. Saupan mu kaming maging talapatutu karing kapatad mi a magkulang kasalpantayanan ampon kapanayan kang Jesus. Iti aduan mi king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Batung sikwil ta ning tuyang mayulagan, dapat na ning Ginu. Aleluya. Batung sikwil ta ning tuyang mayulagan, dapat na ning Ginu. Aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Ing kapitung estasyun. I Jesus didinan na lang upayang mamatawad kasalanan ding alagad na. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Pamamasa king amanu ning Ginu. I Jesus ngana karela, ing kapayapan mantabe kekayu. Nung makananu na kung tinubud Ibpa ku, makanyan da kayu namang tutubud. Kaybat nang asabi iti, pengisnawanan na la, at ngana karela, tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Detang patawaran yu kasalanan, mipatawaran la. Detang e yu patawaran kasalanan, e la mipatawaran. King kamatayan mi, linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sinubli mu ing bie mi, Ginung Jesus, tapang ka, maligaya kekami, king wakas. Aleluya. Panalangin. O Ibpa ning sablang kapatawaran, malugud kang manenaya kekami, potang darayu kami keka. King kapamilatan da ring kasalanan ampong kakulangan mi, lipat ne la ita, kalupa ning metung a tatang king bulagsak nang anak, makasadya ka namang mamatawad kekami, at babalik mu ing mewala ming dalangan bilang tune mung anak. Tuturuanan mu kaming mamatawad karing kapatad ming mikakasala kekami, kalupa ning pamamatawad mu kekami. Ipaganaka mu kekami, king e kami mipatawaran, nung e kami bisang mamatawad. Ibie me kekami ing espiritu ning kababan lub, ba ming atanggap ing pamagkulang mi, at mikasikanan lub kaming manyawad kapatawaran. Ipanigapu mi iti keka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampong king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Iti ya ing aldo a gewa na ning Ginu, makapagtulala ya, aleluya. Iti ya ing aldo a gewa na ning Ginu, ikawalung estasyun, i Jesus pepasiknangan ne ing kasalpantayanan nang Tomas. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Pamamasa king amanu ning Ginu. Ngeni i Tomas, a meyaus Kambal, metung karing 12, e re kayabe inyang dinatang ya i Jesus. Inyang ding aliwang alagad belita ra kaya, "Ikit mi ya ing Ginu," mekibat ya. "Subali mu nung akit ku la ring bakas a likuan ding paku karing gamat na, at tagkilan ku king gamat ku ing katalindikingan na, e ku maniwala." Walung aldo kaybat na nita, ring alagad pasibayu atilu king bale, at i Tomas kayabe ra ne. Ding pasbul pakakabat la, dapot i Jesus dinatang ya, at tinalakad busal da. "Ing kapayapan manatili kekayu," nganang minyabi. Kaybat migsalita ya kang Tomas, "Itagkil me keni ing gamat mu, at ibili me kening katalindikingan ku. E na ka mikakadua, nune maniwala ka." I Tomas mekibat ya, "Ginu ku at Dios ku." I Jesus ngana kaya, "Meniwala ka uling ikit mu ku. Nuan la retang bista man e ra ku ikit, dapot meniwala la." Panalangin. O Ibpa ning sablang upaya, dagdagan mu ing kasalpantayanan mi, lalung-lalu na karing panaun a daranas kaming kapagsubukan king bie mi, at potang ala na kaming apanaligan nune mu ikayu. Dinan mu kaming kasalpantayanan agyang kasindagul mung butul mustasa, dapot makapaglipat karing bunduk ning keyalan kapanayan. Saupan mu kaming mipasyag king kapanaligan mi king Anak mu, Ginu mi ampon Dios mi, lalung lumalam sana ing pamangilala mi keya, ba mi yang asuyuan ampon luguran, king kapamilatan da ring kapatad mi a mangailangan lingap ampon lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Mitutunan taya at pagsayan taya ing aldo ning Ginu. Aleluya. Mitutunan taya at pagsayan taya ing aldo ning Ginu. Aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Ing kasyam a estasyun, i Jesus pepakit ya king dagat-dagatan ning Galilea. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Pamamasa king amanu ning Ginu. Pepakit yang pasibayu i Jesus karing alagad keta king pasigan ning dayat malat ning Tiberias, anti keni pangapalyari. I Simon Pedro ngana karing kayabe na, "Lumigo ku, tuki kami keka," ngara kaya. Meko la pin at sinake king bangka, dapot itang kabukas a ita e la menikwa nanuman. Inyang saslag ne ing aldo, i Jesus atyu king pasigan, malapit king danum. Dapot ding alagad e ra balu king iya i Jesus. Minaus ya karela, "O anak, atin kayung arak a payasan?" "Ala pung bitasa," ngarang mekibat. Ngana karela, "Ibaldug ye ing lambat yu king banda nang wanan ning bangka, at atin kayung akua." Bildug de pin ing lambat, menikwa lang tutung dakal a yasan, inya e re asaka-saka king bangka ing lambat. Ing alagad a pakamalan nang Jesus ngana kang Pedro, "Ya pin ing Ginu." Kabud dimdam nang Simon Pedro king ya pin ing Ginu, dimput ne ing keyang balabal at belabal ne king katawan na, pablasang kulang namu ing lubas yang lubas at linundag ya king danum. Ding aliwang alagad sidsad de ing bangka. Guguyud de king danum ing lambat a mitmung asan. E la binang marayu king pasigan, anti lamung dinalan a yarda karayu. Inya, inyang mekasaka la king pasigan, disnan dang ating mapilan a tinape karin, at ating aping mibaba ya, at ating asan a makaderang babo na. Jesus ngana karela, "Meko keni, magalmusal tamu." Metung man karing alagad, alang mengangas kinutang kaya, "Ninu ika?" Balu ra king ya pin ing Ginu. Inya linapit ya i Jesus, kinua ne ing tinape, at binye ne karela, makanyan mu naman ing depatan na king asan. Panalangin. O Dios a Ibpa mi, ing bie mi manaliwa ya at mangat mung kabaldugan nung atin kaming kamalayan king pangayatsu na busal mi ning Anak mung i Jesus a sinubling mebie. Pagkaluban mu kaming sapat a lugud ampong kasalpantayanan keya, bang akit mi yang tatayid ampong manantabe karing komunidad mi king dalan ning pamiaduangan, pamidamayan ampong katuliran. Paramdam mu kekami ing pangatsu na, potang balamu wari e mamunga ing obra ampong pamagmalasakit mi, o kaya naman e susulung ing bie mi lipat ning pamagkapilit ming magbayu. Paramdam mung kayabe mi ya karing pibale-bale mi at pamisulu-sulu na ning pamilya mi. Pagkaluban mu kaming ganap a kamalayan king pangatsu na busal mi, potang mititipun kami king pamanalangin, pamipasyag da ring amanu na king Eukaristia, uling kanita, kanita kami sisikan ampong sasaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampong king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Salamat. kapulung istasyun. I Jesus gewa neng pamuntuk ning balayan na i Simon Pedro. Sasamban da ka Kristo at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Pamamasa king amanu ning Ginu. Inyang kayari dang mengan, nganang sinabi kang Pedro, Simon a anak nang Juan, kaluguran mu ko migit king lugud da kaku rete? Mekibat ya i Simon Pedro, Wa Ginu, balu mu kaluguran da ka. I Jesus ngana keya, Pakanan mu la ring buseru kung tupa. Inulit nang sinabing Jesus keya, Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko? Wa Ginu, nganang mekibat, balu mu naman kaluguran da ka. I Jesus ngana keya, Pastulan mu la ring tupa ku. Katlung ukdu, i Jesus ngana, Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko? I Pedro melungkut ya, uling i Jesus katlu na nang ukdung kitang keya, Kaluguran mu ko? Nganang mekibat keya, Ginu, balu mu ing sabla-sabla, balu mu ing kaluguran da ka. I Jesus ngana keya, Pakanan mu la ring tupa ku. Panalangin. O Ginu ampon Ibpa mi, ing lugud a pepakit mu kekami alang kasimpara. Binie me ing bugtung mung Anak ban itamawa na kami ibat king pangaalipan king kamatayan, papunta king ligaya ning pamanyubling mebie. Ibuklat mu la ring pusu mi, ban aluguran mi ya ing kawan mu. Uling bukud king pamagsilbi mi, asuklian ing degulan ning kayapan mu kekami. Ituru mu kaming mitipun karing aliwa mu pang malililing tupa, ban maging metung ne mu ing kawan mu. Potang ikami naman ing malilili ampon darayu keka. Paralan me i Jesus, ing mayap a pastul, ban na kaming kargan karing pago nang makapasno, at ibalik keka ing mitmung tula ampong pamagsaya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Pasalamatan ya uling ing Ginu mayap ya, alang angga ing lugud na. Aleluya. Pasalamatan ya uling ing Ginu mayap ya, alang angga ing lugud na. Aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Ing ka-11 a estasyun. I Jesus, tinubud na la ring alagad king mabilug a yatu. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uling ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Pamamasa king amanu ning Ginu. Kanita naman, ding 11 a alagad, minta la Galilea, keng dang bunduk-bundukan karin, a nung nu la pepapuntalan Jesus para mikikit kaya. Panakit da kang Jesus, sinuklod la king arapan na, bista man ding aliwa, atin la pang kapikakunuan. Lepitan na lang Jesus at nganang migsalita karela, Ing sablang kayupayan karin banua ampon keti sulip, miyabie kanaku. Munta kayu, uli nita, karing sablang bansa, at gawan yu lang alagad ku. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu, at ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, wa, anggaman king kapupusan ning panaun. Panalangin. O Ibpa ampon Ginu ning pupul, i Jesus, tinubud na la ring alagad na, ban iyatad da ing mayap a balita karing sikote ning yatu. Nganang sinabi karela, Manalangin kayu king Ginu ning pupul. Gawan mu kaming talapagobra ning mayap a balita. Nung nukarin atin sukat a lub, bustan mung itanam mi ing lugud. Nung nukarin atin kamua, kapatawaran. Nung nukarin atin kapikakunuan, kasalpantayanan. Nung atin karalunduman, sala. At nung atin kalungkutan, tula. Panandaman mi sana king ikami murin, tutupad na kami karing komunidad mi, ban maging kasangkapan ning pamipalaganap ning mayap a balita, king kapamilatan ning pamibie mi ampong mayap a Kristiano. Iti aduan mi king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. 40 aldo e na la agad likuan, alagad nang pakamalan, aleluya. 40 aldo e na la agad likuan, alagad nang pakamalan, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Aleluya. Ing ka-12 estasyon, i Jesus pepaitas ya banua. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Manatili tamu pung makasiklod para king pamigunam. Pamamasa king amanu ning Ginu. Kaybat nang asabi iti, mitas ya banua king akakit da, at ing metung a biga pimpana ne king panimanman da. Makatalanga la pa banua, inyang kabud-abud linto la king arapan da ring aduang lalaking makaimalan maputi at ngara deti karela, "Lalaking tau Galilea, bakit pakatalakad kayu keti at makatalanga banua? Iti mu ring Jesus a ikit yung mitas banua king arapan yu, datang yang pasibayu nung makananu yeng ikit paitas banua." Panalangin. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo a sinubling mebie, makalukluk ne king dane mung wanan. Pota sanang pilit mi yang panintunan karing biga, iyarap mu kami sanang kilala karing kapatad ming mangailangan king kasaupan mi. At potang sosobra kami lugud kaniting lilipas a yatu, ipaganaka mu kekami na ing tune ming parasan, yapin ing bie kayabe ra ka king banua. Uling ika ing mabibie ampong magari, kambe nang Jesucristo, ampo ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Karing mapulung aldo, Espiritu dintang ya, karing kayang alagad. Aleluya. Karing mapulung aldo, Espiritu dintang ya, karing kayang alagad. Aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Aleluya. Ing ka-13 estasyun. I Jesus atyu busal da ri Birhen Maria ampon ding apostol kabang panayan de ing panyatang ning Banal a Espiritu. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inetbus me ing yatu. Pamamasa king amanu ning Ginu. Inyang miras la king syudad, tinaglus lang menik ketang kuartu king kaduang piso a pitutuknangan da. Atilu kareti di Pedro at i Juan, i Tiago at i Andres, i Felipe at i Tomas, i Bartolome at i Mateo, i Tiagong anak nang Alfeo, at i Simon a Zelote, at i Judas anak nang Tiago. Deti mititipun lang parati, misasanmetung la ngan king pamanalangin, kambe ra ding mapilan a babai, at i Mariang ima nang Jesus, at kambe ra ding kapatad nang lalaki. King kamatayan mu, linupig mu, king kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie. O Ibpang makarandam king sabla ding apostol, kayantabe ning Birhen Maria, makatipun la ban manalangin para king panyatang na ning Banal a Espiritu. I Jesus sinabi na naman, "Nung ding adwa o atlu kekayu makatipun la king lagyu ku, karin busal da atyu ku." Ituru mu kekami ing ulaga ning maralas a pamanalangin, ban panamdaman mi ing pamanantabe nang Jesus king bie mi. Ibie me kekami ing Banal a Espiritu mu, ban mibayu ya ing lupa ning meto yatu. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Bintang yang anting biung ning masikan a angin, at dilang api, aleluya. Bintang yang anting biung ning masikan a angin, at dilang api, aleluya. Espiritu bintang ya, aleluya. Espiritu bintang ya, aleluya. Espiritu bintang ya, aleluya. Aleluya. Ing ka-14 a estasyun. I Jesus, peparalan ne ing Banal a Espiritu ibat king Ibpa. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Pamamasa king amanu ning Ginu. Inyang miras ing aldo ning Pentecostes, ding apostol makatipun la king metung a lugal. Kabud-abud, dimdam da ing balamu biung ning masikan a angin ibat banua, at dinagulgul king kabilugan a bale a nung nu la pakalukluk. At ikit da lang linto ring balamu dilang api, at deti, misagsag la, at ing balang metung karing apostol, mika atin yang metung kareti king kabuntukan na. Mikatmuan la ngan king Banal a Espiritu, at migmula lang migsalita karing mialiwang lengguahi, agpang king pigkalub nang upaya karela ning Banal a Espiritu. King kamatayan mu, tinupig mu king kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, tanda maligaya kekami, king wakas, aleluya. Panalangin. O Ibpa ning sala, panibatan ning sablang mayap a kalam, itubud me ing Espiritu mu kekami, kambe ning upaya ning metung a masikan a angin. King kapamilatan ning api ning kabiasnan mu, ibuklat mu la ring angganan da ring kaisipan mi, ban akit mi king tutubud mu kami bilang mabie kayanib ning katawan nang Kristo. Tagkilan mu la ring labi mi, ban midalit kapurian keka, karing e na ayabut ning upaya ming magsalita. Uling nung e ne kayagum ning Espiritu mu, ikaming anak mu, kapilan man, e mi ya ayangat ing siwala mi karing amanu ning kapayapan. Ni apasyag ing katutuan king i Jesus ya ing Ginu, a mabibie ampong magari kambe mu, ampon ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Iti ya ing aldo kewala ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo kewala ning Ginu. Aleluya, aleluya. I Kristong sinubling mebie, pepaitas ya banua, dapot datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ating mayakit a miyayaliwang palatandanan king aldo, ampong bulan, ampong karing batuin, at keti king labuad ding bansa, mangasakitan lang e mu nanu, e ra balu ing sukat dang daptan, pauli ning alingongo ning dayat malat, ampo ning malimbuyung alun. Ding tau mangaliping la king galgal ampon takut king pamanaya ra king ume nang dugpang king yatu. Pablasang ding puwersa na ning banua, mangalisya la king sadya rang dalan. Kanita ya palto ing Anak ning Tau, daratang ya babo ning biga, kambe ning upaya ampong maragul a kamalan. Potang deting bage magmula na lang mangapalyari, talakad kayu ampong matna, ampat ing pangakabus yu milalapit na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ibpa ning sablang panaun, pawaga mu kekami king antimong Anak mu, ing tune kapanayan mi, ya ing kaganapan ning bie a pagkalub ning Anak mung Jesucristo. Iti e ya maging kekami, nung e kami magobra para king migit a makatuliran a pamirakayan da ring galal a manibatan keka. Saupan mu kaming talakad matulid, lalu na potang mimina ing kasalpantayanan mi king magligtas nang dapat Jesus. Talakaran mi la naman sana ring matulid da ring aliwa, lalu na retang milalako kapanayan, uling lulupigan na la ning kasakitan. Patatagan mu kami at ing kasalpantayanan, kapanayan ampong lugud. Ibuklat mu la ring asbuk mi, ban igulisak ming masikan. Maranatha, Ginung Jesus, ngami wari, datang na ka, Ginung Jesus. Katuparan ning bie ampong kapanaligan mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, papuri ning mamula mung ligaya, Ginung Dios Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginung Anak a Bugtung Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi, tanggapan mu ing dalangin mi. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud ing kabanal-banalan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Banal a Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Amen, amen, amen. At bendisyunan na kayu ngan ning malugud a Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Reyna ning banua, tutu na ka. Aleluya. Anak mung mabie ya, aleluya, aleluya. Mabie ya anting sinabi na, aleluya. Kaldas ku lukas na Maria, aleluya. Kambe nang Maria, tutu na ka, aleluya. Kambe nang Maria, salubung ka, aleluya. Kambe nang Maria, tulisan ka, aleluya. Mabie ya ing Dios, mabie ya, aleluya. Atyu kung siping mu, signan mu. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu kung siping